Masak, masak sendiri. Abang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Kai. Lagi ngapain nih? Ini sepeda customer kagak tahu cara pakainya kayak gimana nih orang. Ini rusak nih. Ya iya, ente kagak lihat ini komponen yang ada di motor. Dah telepon aja, Bang, suruh ini lem biru. Ya hati-hati, Bang, jangan asal lem biru, nanti kena orang malah panjang urusannya. Oh iya bener. Dah ya, ini mau bersihin-bersihin lagi ya. Iya, lanjut ya, Bang. Masak, masak sendiri. Nyuci, nyuci sendiri. Eh, tutup galon. Ente siang-siang nyanyi aja udah kayak biduan. Assalamualaikum. Ente kate jamban umum main masuk-masuk aja. Ulang. Oh iya, ada ulangin lagi nih. Iya, Bang. Ya, begini, Bang. Ya situ, Bang. Masak, masak sendiri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah gitu dong, Bang, biar ada adabnya. Siang-siang ente nyanyi aja udah kayak biduan. Kan tadi udah, Bang, dialog itu. Tadi ente bilang suruh ngulang. Yang diulang itu salamnya, Bang. Baru nanti anda jawab. Oke, ane ulangin ya sekali lagi. Kalau sampai salah, ente yang ane mandiin ya. Ye, dikatain orang gila kali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.